Тахана имам Хатаев цӀе республикехь доцург, Россехь массанхьа юьйцу олимпиадехь цо йина результат чӀогӀа боккха толам бу. ХӀинца цу подготовке еш, как он готовился к олимпиаде, где он тренировки проходил, какой режим дня у него был, цунах лаьцна дийцича. Дера долуш дуьйна шен тренировки дӀа а оьхуш, сайн чӀогӀа эша, ас цӀахь ца витара, шен дӀайоьхучу цхьа тренировка суна дагадогӀуш цкъа пропустить йина а яц цара. Серьёзно относиться деш лелара, суна хетарехь, хӀокху тӀехь мел доккха гӀуллакх хилча а шен тренировка пропустить ца ян цо. И доцуш хӀума дацара суна. Цхьа стратег санна, цхьа оцу боксан вина санна саг вара-кх иза. ТӀаккха серьёзно ас цӀа веача а хатта а хӀоттара цуьнга, хӀун дина аша, хӀун дира аша, муха лелийра аша, хӀун бокс йира аша, хӀун тренировка йира аса олуш, постоянно хӀара Ӏаш верг теш волуш, сан спрос яра даима цуьнга. ТӀаккха серьёзно шен чӀогӀа къахьоьгура цо, жима волуш дуьйна. Иштта волуш, суна и цкъа гена вер ву аьлла дагахь а дацара, цхьа мастер спорта йича, доккха хӀума хир дара-кх аьлла хеташ ойла яра сан цунна. Жима волуш дуьйна иштта шен къахьегар терра, мастер спорта а велара, международник а велара, хӀинца заслуженный мастер спорта а ву аьлла. Иштта чемпионат Россияшка выступать дан а волавелара и. Кхузза-диъазза чемпионат Россияхь выступать дира цо. Призёр велара, юха двухкратный чемпион России вела и. Мир вахара и среди студентов, и хьаеккхара. Иштта вада шинца юха оцу сборной России юкъахь болх беш волу, 7-8 шо дӀадаьлла цуьнан сборной Россияхь лела. Почти цкъа а вуьтуш вац цара. Цига дӀа а оьхуш, цара царна къахьегар терра, цигахь а шен серьёзно лелла и. Иштта хуьлуш хилла-кх результат. И шо дуй, и шо. ХӀинца тӀаьххьара долу и шо дуй, дӀадахана. Цу олимпиаде кхача-кхача дӀадахана цуьнан. И дукха хан дуьйна удар, как профессиональный чӀогӀа везара царна иза. ХӀунда аьлча цуьнан любительский перчатка дуй, аса ма-аллара, и всё равно нокаут луш перчатка дац, и, ну, нокдаун, там, повреждение, шен, ну, нокаут е чӀогӀа хала ду любительский боксехь. А профессиональный цигахь перчаткаш кегий ду, цундела цигахь чӀогӀа атта яло. Ткъа хӀокхо любительский боксехь оцу перчаткашца оццул нокауташ еш, нокдаунаш еш, выигрывать деш, и чӀогӀа интересно вара профессиональный менеджерш уьш буй царна, царна чӀогӀа везара иза. А цуьнан, ша олимпиаде кхача везаш ву, ша олимпиаде лата везаш ву ша бохуш, первый хьалха дӀаяхана олимпиада яра, 4 шо дӀадаха цуьнан цига готовиться ша цига деш. ТӀе ма кхаьччинехь, и чӀогӀа вуй хууш, кхин дуй хууш, и ца лугуш, 75 долу кхин боксер вуй, и, короче, кхуьнан меттана вигара. Цо цигахь сразу проиграть ди, юха боху кхуьнга, тӀаккха хӀинца де вер ву ша тӀаккха профессиональный. Всё равно цхьа решиться ца далора цуьнга. Кхин 4 шо дӀа ма дезий цуьнан юха. ТӀаккха хан дӀайоьдуш ма юй. ТӀаккха юха лаьа цунна олимпиаде кхача. 4 шо юха дӀаделла хьуна цунна олимпиаде кхача. ХӀан, хӀинца олимпиаде кхеча, турнир, уже лицензионный турнирехь выигрывать еш, опять-таки нокдаун, нокаут еш дӀавоьдуш ву, и тӀе ма кхаьчча, карантин ю, кхин цхьа бой йисна цунна олимпиаде кхача. Цо выиграть дийр долуш бой ю иза. Цига тӀе ма кхаьчча, карантин ю, стоп ю аьлла, цу турнир цӀа бахкийта уьш. Ю и хуьлий ца, ца хуьлий ца, юха дайний хьуна цунна 4 шо. Ткъа 8 шо дӀаделла хьуна. Юха кхин цхьа шо, следующий хӀокху шарахь хир ю аьлла, перенести йира кхин. Юха ждать дина, короче, Дала иштта цига цунна лаам буй, а лаьхна Дала тӀекхачий. Тхойшиъ цхьаьний дӀа а волавелира боксе, цкъа со олимпиада, суна цкъа дагайина яц, суна цига ваха лиъна дац, и хӀун ю бала хила бац. Со иштта, со, дац ма аллара, мастер спорта йича бохуш, иштта дагахь хуьлура суна. Йо, мастер спорта и бохуш, мо международник выполнить и, аса Россия яккха. Ну, сан желание яцара сан. Молодёжный, по мужикам Россия йоккхур ду, то олимпиада со кхочур ву, я кхача лаьа. Цунна даима жима волуш дуьйна ша олимпиаде кхочур ву, олимпиаде йоккхур ю. Тхо шен мастер спорта международного класса бохуш, удостоверение хьаэцча, шенара ца тоьа бахара имамс. Кхин цхьа а ду лекхара, кхин последний заслуженный мастер спорта ду, ша и доккхур ду бахара цо соьга. А суна хӀара мастер спорта международного класса суна тоьаш дарий. Со, короче, профессионально де волу, со де велла, ша олимпиаде кхочур ву, Дала мукъ лахь аьлла. Иштта собар дина. ЧӀогӀа къа ма вий, чӀогӀа тренировкаш йора цо. И цӀахь хуьлуш а вац, действительно. ЦӀа вогӀу иза, Кхо-диъ де доккху цо цӀахь, кӀира доккху цо максимум. ДӀавоьду и цхьана баттана, шина баттана. И цӀа веача а ша цигахь муха къахьийгара, шена хала ду цигахь, я оккхал нагрузкаш ю, къахьегам бора, я кӀордийна шен бокс вообще олуш дац цо. Просто дӀа а воьду, цӀа вогӀу, хӀун дара цигахь дийца а даьлла, аьлча тренировкаш миша боху. ТӀаккха со уже сборной России со дӀаваьлла кхо шо хан ю, со уже профессионал ечу волу. ХӀинца тӀаьххьара уже цуьнан и лицензионный турнир ю Олимпиаде кхаьчна. И йолчу хенахь суна имамас боху, шена лаьара хьо шеца ваийта, шена поддержка хир яра, иштта уллехь хьо хилча, иштта дог йовха хуьлуш лаьара шена. Цуьнца вогӀу со Сочи. Юха цуьнан режимехь лела ма вези сан. Ва Дела Къуръано, са бодат ас будильник, са мохк, дӀавоьду тренировки, чу вогӀу, юха тренировка, чу вогӀу, юха тренировка, дийнахь кхо тренировка. Просто цунна тӀаьхьа гӀоьттина. Терпеть дийца чекхвер-кх со бохуш дац. Айса йора аса, ну, со цунна поддержка еш вара, лап лоцуш, кхидӀа куьйгаш латтий олуш. Со цунна дӀавахана хилча, цунна уллехь чекхвала веза со бохуш. Просто аса баттахь со чӀогӀа чӀагӀвелар-кх со. ТӀаккха цӀа веача, со кхунна дадиг масех дуьйцуш вахьа, и ма къахьоьгуш бу уьш цигахь, ма къахьоьгу. А цо ни разу цӀа веача, оццул къахьоьгу оха цигахь, оццул хала ду шена, вообще ала ца олу цо. Цхьа иштта и хӀинца а цуьнан цӀа веача гур ду хьуна цунна и хӀинца-хӀинца дӀаволлуш санна, и цӀа веана шолгӀачу дийнахь уже беге гӀур-кх Ӏуьйранна. Цо вообще са дӀа а ца лаьа цунна. Обязательно. Привыкнуть дина цо, дӀаваьлла. Юкъа волуш стагана уже цхьа. ХӀинца и цуьнан тӀаьххьара хилла йолу бой, имами цуьнга Ӏаш, важа вообще боксехь вогӀуш стаг вац-кх дац. ХӀара цхьа там муха эр ду, цхьа терминатор санна дац, иштта цхьа бронированный, юьххьехь, чӀогӀа аса боксехь товш стаг ву. Иштта Дала кхача-кхача. Цхьа хӀума товр дара аса, сайна иштта доьзалхо хеставеш товш аса. Эцу Олимпиадехь хӀинца суна хьагуш долу сурт, цара иза действительно засудить ца винехьара, цо и Олимпиадехь цхьана дерг къамел ца дойчу, и хьайоккхур яра. Уверен ву со. Массара а боху. Цхьа даш яккха вац по республике. ТӀаккха цара иза действительно засудить вира. ХӀокхо действительно хьаяьккхина бой яра, и хӀинца тӀаьхьара хилларг англичанца йинарг. Важа йоккхур яра и аьлла, уверен ву со, 100%. ДӀаволчу ца хилча, кхо шен далург дина цигахь, цара хьалуш ца хилча, кхин дан хӀума дац цигахь, кхин бехк болуш хӀума дац. Ас цунна бехк ца билла. Ша суна йоккхур ю, ша яхьар ю хьуна аьлла, суна иштта, да. Видео обещание йина ваьллера иза, цунах эхь хеташ вара и шега ца яьккхича. Ас сразу голосовой яхьийтара цуьнга. Со хьуна реза ву хьуна, шек дӀа ма валалахь, хала ма хеталахь, новкъа ма хеталахь, хьан бехк болуш хӀума доций хиъна хьуна суна иза. Суна гуш дара хьуна сурт, хьош вара хьуна со картина. Аьлла, иштта голосовой яхьийтара ас цуьнга. Республика мел верг ву кхинца, имам вуьйцу, чемпион вуй, и хууш. ТӀаккха кхинца вулла нах, республика Ӏаш берш, связи бевлча, дистхила ма хили. Массара чукхоьссина, шефо поздравить вина, и дӀаволли паччахьо хаза совгӀат дина, машен а елла. Гиний шуна видео тӀехь, мара а валли, иштта шена гордость хета хьуна хьо санна волу кӀант хилар, хьо цига ваха Дала аьтту бойла аьлла, мара а валли, новкъа ваьккхина а вара цо иза. Ша каждый бой цунна тӀехь следить деш вара, и следить деш вуй хууш дара, Валид вуй Эдилович, бокс хьалхаваьлла ву иза. И постоянно связехь вара соьца, иштта шеф ву, хӀара боху хьуна, важа боху хьуна, дӀа алан цуьнга, ахьа алан цуьнга, шена иштта цуьнга ца хуьлу, цуьнга ца гаттайта, ахьа аьлча дика хир дара олий. ХӀора бой хьош а вара вай паччахь. ДӀаволли ас ма-аллара, чӀогӀа внимание йина, хаза совгӀат дина, дӀа новкъа ваьккхина а вара. Шайла бой хьажа а хьаьжа, хӀинца суна и цо проиграть цигахь, хӀинца хьо засудить вина хьуна, хьо тхуна гордость ю хьуна, ахьа йинарг йоккха результат ю хьуна, аьлла, ша чу а кхоьссина, цунна поддержка ма ю, и всё равно йоӀ бу-кх, хаза иштта цхьа. Ша муха встретить вийр ву хууш, ша динарг доккха хӀума хетий а хууш. Хаза, хаза, хаза цӀа вогӀур ву-кх хӀинца. Цо чӀогӀа йинарг, муха эр ду, чӀогӀа поддержка ю-кх цуьнан. Паччахьо, шефо, иштта шена внимание яра. Тахана суна чӀогӀа доккха хӀума хета-кх, валлахӀи, биллахӀи, хета. Дела реза хуьлда цунна, Дала сагӀа а йойла царна елла йолу машен. Суна чӀогӀа хазахийтара, иштта вай паччахьна Дела реза хуьлда аьлла луур дара суна. Амин. ТӀаккха хӀокхо боху соьга хьааьлла, хӀокхо иштта Эдилов Валидс, ма чӀогӀа лекъа Эдилов Валидин, имам первый Валид. Шен кертахь мел йолу машен дӀайоьхкина, и ахча дӀаделла, и первый вултан вара ша бохуш. Оццул цуьнан поддержка яра ша, хӀуъа дина боху. Элар хӀокхо соьга. Ловва дегӀа цхьа, муха эр ду, цхьа шела йовхо хоржуш хьадара суна цо Остапан, чӀогӀа аьлча. ЧӀогӀа вара Валид сагатдеш. Валид Остапан и сагатдеш хилча, вай паччахь Остапан сагатдеш хилча, муьлхачу мехах ду тӀаккха, и ца яккха, яккха Остапан. И царна лууш хилча, тӀаккха хӀокху юьртара нах соьга хьаоьхуш йолу голосовойш, хӀокху неӀаран тӀе хьаоьху нах шайн-шайн ма чӀогӀа хазахета бохуш. Нахана чӀогӀа дагах кхетта хиллера и цара, и дӀаяхара и цунах, цо выиграть динехь. Иза шайн дика гӀо ду-кх царна шайн. Вай карахь хӀума дац, вай доӀанаш дира-кх царна. Мел долу адам доӀа деш дара, маьждигехь, массо а метте ша-шаьш доӀанаш деш, дон вогӀун бохуш. Массарна а Дела реза хуьлда. И коьртаниг да, отметить тахана нохчашна юкъахь первыми бу-кх олимпиаде по боксу и толам баьккхина. Цу хӀуманна гордость, Дела, йоху. Да, волуш, хьайн кӀант хиларна, хӀунда йоху гордость хили, йоху камер бу цунах. Хьайн телефон. Телефон дӀатоьхна. Бахара. Шен ду чӀогӀа хӀинца суна массарна новкъа деъний хууш, хӀинца и паргӀат ваьлла хир ву аьлла хетачу хенахь, де хӀун деш ву те, лазам ца вина те боху хӀинца суна сайн чуьра хилар тера иза, корта цхьа сецка а цуьнан хилла дела, кхидерг иштта хилла. Лазийна хӀума дуй те, са а гатделла ас видео звонок дӀатоьхча. Хьаийца, Ӏад вист ца хуьлуш, иштта пух санна хьаоьхуш, Ӏад хьаоьхуш, Ӏаш ву иза. Дош ца ала цуьнга хӀинца, ас хӀун эр ду те бохуш шега, хӀинца ша проиграть дина бохург ду цуьнан, цунна гергахь дерг. Проиграть ца динийна массарна а хаьа, иза делахь хӀинца и шена хьа ца яларна, эхь хета цунна соьга цхьаъ дош, хӀума ала, Ӏад бух санна хьаоьхуш, Ӏаш. Давай, давай, боху ас. Давай, новкъа ма хеталахь иштта. Суна хаьа, ша дерг ахь ца диний, гуш ду хьуна ша дерг, массо а халкъана а, нахана а гуш ду хьуна иза. Ма дац, со реза ву хьуна, иштта со реза ву хьуна. Иштта дӀадерзина иза. Проиграть дарам хала а ма дац, аша йимолуш дуьйлу, цӀа веача дара ган везар дац, иза декъора. Иза ваьхьа хьа ца ган дац, цӀа веача проиграть дина ас аьлла, и ца ган. Цундела дукха дерг чӀогӀа ма летара тхо. Жима волуш, цхьа жима дов дой, чов вай хӀума дора ас проиграть дича. ХӀокху шиннина цхьа дов деш хан зама яра. ХӀинца суна хаа ма хаьа, хӀинца дийр дара ас цунна дов, и цо действительно проиграть динехьара. Ну, ца диний гуш хилча, ахь хӀун эр цунна? Дан хӀума дац, ала хӀума дац. Цо действительно, цо кхунна йиттинехьара, боккъала а кхо проиграть динехьара. На, со реза а волуш, хьо готово ца хилла, баха, гӀовгӀа я хӀума дара цигахь. ХӀинца а кхо явно цунна йиттина массарна а, халкъана а, махкана а, дуьненна а гуш ду иза. ТӀаккха нормально ду-кх цигахь. Дийца хӀума дац. ЦӀа вар вуьйш ву кхуьй, да. Кийчамаш беш ву шайн встретить, муха встретить вийр волуш ву. Да, 9 финал ю боксе цигахь. И финал дӀаяьлча, медаль яьккхина вара ша, медаль хӀума Ӏа а эцна, массаьрца командица цӀа вогӀур ву иза. И цӀа вогӀу хан ларийна. Иштта аэропортехь даиман встретить веш а ву и массара а дина нохчиш массо а дуьхьал боьлхий. Ахмат клуб, нохчий хӀинца ша йолу дукха бу-кх соьга телефонаш еш, цӀа ма ца вогӀу, дуьхьал доьлху вай. Иштта аэропортехь встретить вина. Цигахь да, цигахь ловзарг хуьлу, хаза ловзарг хӀума деш, хаза доккха плакат дина цунна. Наш чемпион аьлла ца хуьлу. Ас сайн карор цхьа футболка йойтур ю, ас дац имаме сурт долуш тӀехь. Хаза хир ду, и цуьнан сурт долуш тӀехь. Иштта дагахь ву со. ТӀаккха цӀа веача хаза хьеший хир бу вайгахь, хьан мел веанарг хаза тӀе а лоцуш, уьйтӀахь ловзарг деш. Иштта самукъане, Дала мукъалахь, боккха хаа бу и самукъана, хӀума ду иза. Хаза самукъане тӀелоцур ву-кх, Дала мукъалахь, хаза встретить вийр ву-кх вай иза.